Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung sumaken antuk nyokong samian desa ring wewidangannyane ring sajeroning ngwetuang ketahanan pangan. Silih tunggil desa sane dados imba inggih punika Desa Mengwi sane sampun sukses ring budidaya pedes pinaka pangupaya nyokong program ketahanan pangan inucap. Sekretaris Daerah Sekda Badung Wayan Adi Arnawa maosang pamargi inucap wantah silih tunggil program sane kalaksanayang ring sajeroning utsaha pengendalian inflasi ring Badung. Pangupayannyane kamargiang nglintangin Dinas Pertanian dan Pangan sane dahat kabuatang antuk mastikayang kawentenan pangan ring Badung rumasuk soroh pedes. Ring warsa 2024, Kabupaten Badung sampun ngalokasiang anggaran antuk nandur pedes ring jimbar 100 hektar, nincap 15 hektar saking warsa sadurungnyane. Silih tunggil lahan punika magenah ring Desa Mengwi. Pamargi inucap kaaptiang sida katulad olih desa tiosan ring Badung antuk ngraksa ketahanan pangan. Adi Arnawa maosang pamrintah pacang sumeken numbas asil produksi petani tur mastikayang kawentenan pangan. Paiketan dane taler sumeken antuk ngawewehin anggaran majeng para petani yadiastun pikobet sakadi alih fungsi lahan mawinan panglimbak pariwisata meweh pisan katampenin. Malarapan uratian pinih becik punika majeng petani, kajantenang nilai tukar usaha petani sida sayan nincap. Tetujonnyane, para petani ring Badung sida marasa bangga dados petani tur sida nes alih fungsi lahan. Program punika nenten wantah ngwantu ngemit stabilitas arga pangan, nanging taler kasukertan majeng petani. Suksesnyane, Desa Mengwi ring sajeroning nglimbakang budaya pedes dados imba sane sayuwakti, sane sida katulad olih desa tiosan ring Badung. Perbekel Desa Mengwi I Nyoman Suarjana ngwedarang, ketahanan pangan ring Desa Mengwi warsa 2023 uleng ring panglimbak budidaya pedes antuk jimbar 50 are. Saking jimbar 50 are inucap, paiketan dane sida ngasilang langkungan 2000-an kilo pedes antuk frekuensi panen ping 15. Parwata Bali Post nguningayang.